Adorang somarsaur hita dohot hata nidibata jumulu mahita martangyang. Dame nidibata na sumurung sian salu naroha ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma di hita. Di DP hita maringana di bagasa tikion asin roha di debatama nasai madungan hita saluhuna. Donga sa porsiaon hata ni debata naga betul pu jamita di hita di bagasa tikion tarsurak do di Markus sada ayat 10 sahat 20 songnom ma di dok. Dungi di namardalani ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ai pajala dunasida. Jadi didok Yesus matunasida. Ihutok kamu au bahenok kudohamu si jala jolma. Pitor ditadikun nasida ma jalai laos mengihutto nibana. Jadi dung dumau otik di dalani siani di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus dohok si Johannes dongan nasa amai di bagasa paraudo nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manegor di joma nasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihutton ibana. Ido sahakna. Donga sa porsiaon uju mardalani Yesus di topi ni tau Galilea di ida Yesus do di si Simon doho si Andreas tongon manapakon jalan nasida tutawi. Jala ido profesi manang ulaun nasida pajala deke manang nelayad do. Diturpukon didok Yesus ma tunasida. Ihutok kamu au bahenok kudohamu si jala jolma. Pitor ditadikun nasida ma jalai laos mengihutto Yesus. Dak pola adong taida diturpukon semacam percakapan awal rupaning antara Yesus dohok nasida na dua. Taringot tu panugihono ni Yesusi. Jala dak pola dong komentar ni nasida na dua. Holan sakka bebehata do didok Yesus. Ihutok kamu au ninna. Peter mangihut do si Simon dohot Andreas. Dak pola jululu jarupaning Yesus patorakon taringot tu visi dohot misina. Songon namasa ditiki menjelang pemilihan ate. Manang julu kampanye rupaning asa ulu nasida na dua mendukung jala menghiuto Yesus. Cak songoni. Memang ikon okono tado danga dong nasutar patu-patuhani. Marhuaso do tuhatta Yesus majodoh manugihon manangisipe laho mengihutton Yesus. Holan sakka bebehata pe didok Yesus si tau na saudoi. Songo panopon ni portibionate. Holak kata do didok dibata gabi menjadi do portibion rodi isina sudena. Alai molo tauji tokin marningot paralel ni turpuk jami taon Lukas 5 ayat 1 110 sada ala jupa kita terotong lisi taringot tunamasa diturpukon di patorang si Lukas do disi hudul lu Yesus di parau di si Simon majamitai na torop di topi ni tawi duk sidung Yesus majamitai na toropi didok Yesus ma tu si Simon lugai ma tunub bagas jala sapaku kamu ma jalamuna asa dapotan. Alai ninna si Simon ma mangalusi. Guru, mani pak sabor nginodo
huhalu jehok kami, suadong dapot. Alai mangasahok katami ulu duau sumapakon. Dung disapakon, gabe dapok nasida madeke mace gudang. Pola meribak jalai. Mernida halongangani marsoba ma si Simon tujolo ni Yesus. Ay tarhalomong do ibana rodi sudi donganna si Jakobus do si Yohanes akka anak ni si Zebedeus siala dekke na binuat na sidai. Dungi ninna Yesus mamaddo si Simon. Olak niomma ho gabe si jala jolma. Di padarat na sida ma akka parawi ditadikom ma saluhu nai manghihuton Yesus. Songonima di patorang si Lukas proses ni pangihutonon ni si Simon, Andreas, Jakobus, do si Yohanes gabe sisian ni Yesus. Naneng dohono disi ati pe dang di patorang ditupukon proses ni pangihutonon ni sisiani alai holas sakebebehata do didok Yesus ihutok kamuang dungi pitto dihuton nasida ma Yesus. Alai marhite barita ni si Lukasi gabilang takas mata boto naung patardo di ida jala dihilala si Simon, Andreas, Jakobus do Yohanes taringot tuh waso ni Yesus. Sehingga tanpa banyak komentar, ketika Yesus memanggil mereka menjadi muridnya, maka mereka berempat dengan segera bersedia mengikut Yesus. Dan Yesus menjadikan mereka sebagai penjala manusia. Donga sapor siaon, adong do tabigi naking diturpukon, dua hali paddohan nasarupa, pabotohon respon ni sisiani. Uju dijo Yesus nasida gabe sisianna. Dia mai didok naking ditadikon nasida ma jalai. Dohot ditadikon nasida ma ama nasida laos mangihuton Yesus. Hata manadikoni ima manggobarhon ia halak naneng mangihuton Yesus riko do adong keseriusan dohot pengorbanan. Daksai hola di hata sabing rupaning mulunaeng mangihuton Yesus. Jala dang marpait tejo mulunaeng mangihuton Yesus. Jala sikap na songonido na jupak kita di sisian nawapati. Barani do nasida manadikon akan narikot alani narumikot ima mangihuton Yesus. Barani do nasida manadikon ulaun nahian ima si jala dekke doh manadikon keluargana holallau mangihuton Yesus asa gabe si jala jolma. Si jala jolma namar lapatan dui menugu halak sian ragam ni latar belakang bawa dohuk burua namatua dohuk naposo namora dohuk napukus nahifas dohuk namar sahid dohot akadagam na asing. Asa saluhukna bongot tuhara jaon ni debata. Tudo songon nama jala dekke. Adong doi dekke na geleng, laos adong dekke na balga. Adong dekke betina, adong jantan. Artina, meragam bunabui masuk tu jalai. Songonima ulaw na pinasaha ni Yesus tu sisian nai gabi si jala jolma. Donga sapor siaon, songon sisiani naung marnida jala makilala huaso ni Yesus, dungi mangiutun Yesus gabi si jala jolma, songoni durang turput jami taon, manugiho kita, naung makapor siai, jala majako Yesus si paluai, lam tapahibul maroha ng nguluttay, laho mangihutod Yesus. Molo didok manghutod Yesus songo sisiani, dakpola nekon gabi persis songon konteks ni namasa diturpuko patupota. Gabi tetadikon rupaning akka profesi,
ulaun na denggan naung tadadoti salilingon. Daun. Manang molo didok mangihut to Jesus, dari namat dok sore kok benatoras, manang sore kok be keluarga, ujungnya laos tetadi kosongoni. Daun. Dungi molo didok gabe sihut ton Jesus, dada nekon beralih profesi hita sudi. Isarana, partani, nelayan, guru, tenaga medisian, gabe kapsis parjamita, manang gabe kapangulani huria sudi. Babolo songonian non terjadi nama kelaparan besar-besaran nate. Mulu gabe alih profesi nama sudi kapetani nelayak kian. Dungi mau to bina mara akka generasi nanengro. Mulu sadong be guru manang pangajari ala naung alih profesi. Jala ajal hita jol maupera ulu nama hatop patop selesai. Mulu sadong be tenaga medis. Itu kan? Jadi dang naikon alih profesi manang alih tanggung jawab mulu naing manghuton Jesusi. Alai manghuto Jesus naidok natu hita sinuaeng rikot adong persitutuon manang keseriusan dohot pengorbanan laho mamaritahon dohot pasauton lomoni roha ni Tuhani. Arta na adong dihita, ulaota, keluargata, bahkan dirita sendiri saluhu nai milik ni debatado. Di baheni tapelehum ma akkana adong dihitabi gabe songon jala lahu menugu halak tu harajau ni dibata. Unang be profesi sinadongan dohot statusi dipake holan sebatas majalai narikot di arta portibio sabing. Alai ikon gabe songon jala na menugu-nugu tu harajau ni dibata mai dipake. Unang gabe sebalikna. Alani ulauna, profesina, statusna, gabe tarjala dirina sendiri. Dohot talak tu sibuli sate. Jadi, sebagaimana Yesus memanggil dan memakai murid-muridnya untuk menjala orang menuju kerajaan surga, demikianlah kita juga dilayakkan dalam panggilan Tuhan melalui setiap profesi, pekerjaan, status, bahkan segala apa yang ada pada kita masing-masing untuk memberitakan kerajaan Allah. Meskipun terkadang banyak rintangan atau kesulitan yang mungkin harus dihadapi, seperti seorang nelayan yang menjala ikan di lautan, yang tidak selamanya air tenang, tetapi terkadang harus berjuang di tengah ombak, hujan, petir, bahkan badai. Biarlah semuanya itu tidak pernah menyurutkan iman dan pengharapan kita mengikut Yesus. Dan kita setia, bahkan berkorban, memakai apa yang ada pada kita untuk melakukan tugas panggilan Tuhan, yakni menjala atau menuntun orang kepada Yesus. Amin. Martang yang mahita. Moliate maali Tuhan dihatam naong mamakulingi hami. Saya dongani jala urupi mahami, mamakina sangulu namion, holan menghutok ko sabing. Marhite-hite Tuhan Yesus martangyak kami. Amin.